Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ, shu oˇ hk'e te hpawˉ mehˍ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awˇ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lawˬ, a cawˬ laˇ k'awꞈ hk'awˇ maˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ geh lawˬ hkawˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha hkawˇ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve tehꞈ dawˇ nawˇ ve chaw, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la g'a ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ haꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ tcuh htawˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ te gaˇ ve a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na gaˇ ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ gaˇ ve, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo k'ai gaˇ ve, chehˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo, awˬ to awˬ hk'aw lo, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ maˇ g'a. Awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ maˇ g'a. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, naˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ yaˇ baˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ dawꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi g'aw taˍ ve chi htaꞈ k'awꞈ ca hpfuhˆ nyi la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ tawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, bon lawˬ shiˉ lawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh bon taˍ maˍ ve teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui maˍ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yuˬ tiˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ vawˆ tiˍ leh, chaw yaˇ htaꞈ nyiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve yoˬ. Awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve, awˬ liˇ oˇ hk'e cawˬ ve, chi hk'e te maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te teꞈ cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ awˬ paˇ lo hpoˆ laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kaˇ naˆ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo chaw awˬ moˍ lonˉ laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve htaꞈ mawˬ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi gaˇ ve, chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh gaˬ la ve teˇ htaˇ, hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ e leh awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ awˬ paˇ lo mui la htaˇ, bon maˍ hkawˇ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, yawˇ bon maˍ hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve chi hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ awˬ pon maˇ heˆ le, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hteˇ leh maˍ piˇ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na loˍ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ gaˇ ve chaw mawˇ ve teˇ g'uiˬ, chaw moˍ lonˉ mawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ga piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ hui saˍ laꞈ hpehꞈ ve, nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, nawˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Co hpawˇ ha hpawˇ lo chaˇ kuiˬ cawˬ sheˍ dawˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ dawˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve k'o, Laˇ hoˍ hkawˇ awˬ hk'e leh awˬ bon uiˍ ve k'o le, Htaiˇ hkawˇ k'o ha lehˬ ve k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo ca nyi kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve yehˇ ve le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chaw haiˬ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'ai ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ te ve chaw hui hkawˇ maˇ na ve hk'e leh awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve, ha lehˬ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ bon g'a ve tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o tawˇ hkawˇ chi ve nyiˇ hkawˇ chi shuˍ daꞈ ve hk'e law k'o, Laˇ hoˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, co hpawˇ ha hpawˇ maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ, co hpawˇ ha hpawˇ chaˇ sheˍ dawˇ ve chaw hui awˬ hk'e leh awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ taˍ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, co hpawˇ ha hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ, Htaiˇ hkawˇ hteˇ k'oˆ law k'o บกพร่อง le, co hpawˇ ha hpawˇ lo chaˇ kuiˬ cawˬ sheˍ dawˇ ve chaw hui awˬ hk'e leh awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve mawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, co hpawˇ ha hpawˇ lo chaˇ kuiˬ cawˬ sheˍ, co hpawˇ ha hpawˇ lo maˇ biˇ sheˍ, co hpawˇ ha hpawˇ lo loˍ kuiˬ cawˬ sheˍ dawˇ ve chaw hui chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ hk'e leh co hpawˇ ha hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ dawˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ hui, Yuˇdaꞈ, Saˍduˆkehˇ hui le, Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e dawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui co hpawˇ ha hpawˇ loˍ kuiˬ cawˬ sheˍ, chaˇ kuiˬ cawˬ sheˍ maˇ dawˇ. Yawˇ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh teh a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui te g'a law k'o hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve chaw yoˬ tehꞈ oˇ hk'e te dawˇ leh oˇ hk'e te maˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ htaꞈ gaˬ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hk'e leh ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi, co hpawˇ ha hpawˇ chaˇ kuiˬ cawˬ sheˍ, loˍ kuiˬ cawˬ sheˍ tehꞈ dawˇ ve chaw tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'a dehꞈ hteˇ na g'a lawꞈ lawꞈ te k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ e tuˬ ve chi, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ leh ca te g'a ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ca te biˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ e k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve mehˍ laˇ. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ tuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ca te maˇ g'a awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ. Chi htaꞈ pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ mawˬ a laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve htaꞈ ca te biˇ g'a tuˬ ve chi haˍ ve k'o, lawˇ hpaˆ taˇ uiˍ k'oˆ laˇ ve chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le lawˇ hpaˆ uiˍ ve chaw teˇ tiˉ yoˬ. Awˬ te luˉ k'oꞈ e caˇ leh pehˇ-oˬ, chi hk'e ceh g'a caˇ k'o nyi ma sha chehˇ awˬ k'oˆ maˇ heˆ vaˬ le. Teˇ hkehˇ caˇ gaˇ. Awˬ teˇ hkehˇ g'a caˇ paˍ. Awˬ teˇ hkehˇ g'a caˇ ve nyi hk'aˇ maˇ suh nyiˇ hkehˇ maˇ heˆ k'o ciˉ maˇ bvuhˇ daꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw le. Vaꞈ shaˍ g'a caˇ k'o hk'e leh, g'aˆ shaˍ g'a k'awꞈ caˇ gaˇ ve. Mvuhˇ kaꞈ htaˆ k'awꞈ caˇ k'o hk'e leh, shawˉ teˇ nyi shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh, KFC kaꞈ k'awꞈ caˇ gaˇ ve le. Shaˍbuˍ chiˆ kaꞈ k'awꞈ caˇ gaˇ ve. Pehˇ-oˬ, mvuhˇ kaꞈ htaˆ g'a caˇ k'o ngaˬ ve teˇ co lehˬ chi hk'e ceh yoˬ, leuˉ maˇ k'awꞈ caˇ hteuꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ve. Lawˇ hpaˆ meuꞈ ve awˬ leuˉ awˬ leuˉ g'a teꞈ heuˆ htehꞈ gaˇ ve. Teˇ k'o Liꞈ hpu awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ ve a, lawˇ hpaˆ taˇ uiˍ k'oˆ ve a, shu mawˇ shu jeˬ taˇ shiˉ lai k'oˆ ve a, hoˇ shu kaˇ daꞈ ve g'aꞈ, shu kaˇ daꞈ ve g'aꞈ a laˇ ve, shu laꞈ k'awꞈ a suh, laꞈ g'awˇ a suh k'awꞈ peꞈ a suh, awˬ caˆ lonˉ shiˉ shiˉ paˇ law k'o mehˆ k'oˆ ve nyiˉ pfuhˍ nyiˉ pfuhˍ k'ai ve le heuˆ gaˇ ve, a tcuhˇ yuˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te te le k'o, aˉ hteꞈ aˉ htaw ka leh juˆ pehˍ tawˆ pehˍ tawˆ yuˬ k'ai ve. Maˇ maw maw kaꞈ hk'aoˍ teˇ maˬ cawˬ le. Aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ hk'aw g'awˬ loꞈ e leh shi caˆ tcuhˆ yuˬ maˇ na ve pa taw, aˉ hteꞈ juˆ keu leh awˬ leh meuˇ suh ve. Shi caˆ heuˆ gaˇ ve k'o lawˇ hpaˆ pa taw leh, hk'e le k'o oˇ ve awˬ hk'e lawˇ kiˍ yaˇ ceh lawˇ hpaˆ uiˍ ve taˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ yoˬ lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ jaˇ ve le. Lawˇ hpaˆ uiˍ ve, ngaˬ ngaˬ ca k'oˆ laˇ k'o naˉ, Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ na nyi k'o, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui naꞈ teˇ g'aˇ a ciˉ yuˬ laˇ leh piˇ laˇ ve ngaˬ hui te k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw awˬ bon shuˉ chi ma ma naꞈ k'o lawˇ hpaꞈ heˆ laˇ-oˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ a leh taˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hiˉ awˬ hiˉ piˇ laˇ ve awˬ meuˍ awˬ meuˍ piˇ laˇ ve 20 baꞈ 10 baꞈ G'uiˬsha jaˆ keu ve k'o, G'uiˬsha-oˬ, g'uˇ suhˍ htawˇ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chi ma k'oˆ ma awˬ bon k'awꞈ naꞈ, chi pun ha pun awˬ bon k'awꞈ naꞈ k'oˆ ce lawˇ hpaꞈ maˇ heˆ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ le. Lawˇ hpaꞈ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh laˇ ve htaꞈ ca te leh, Hpaˍriˍsehˇ hui k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ awˬ gaˬ tuˬ ca te k'oˆ law k'o, hpehꞈ k'ai maˇ g'a tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Hk'e k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ ve chaw chi ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo loˍ sheˍ law, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo ngaˬ hui te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ngaˬ hui ve mawˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a law mehˍ tehꞈ dawˇ leh, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va gaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ cuˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ca ve, G'uiˬsha haꞈ lawˬ ve, te laˇ-oˆ G'uiˬsha-oˬ, maˇ biˇ law mehˍ, te biˇ laˇ-oˆ, te peuˬ laˇ-oˆ, te hpehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve co ha hpawˇ lo G'uiˬsha chi hk'e te loˍ leh chi hk'e te meuꞈ ve, chi hk'e te dawˇ law ve, cha sheˍ dawˇ ve chaw chi hk'e le ve k'oˆ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ k'oˆ ve, ngaˬ te g'a ve, ngaˬ k'o nyi chi hk'e te g'a ve yaˇ, nyi nawˬ k'o chi hk'e te g'a ve yaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'oˆ kaꞈ gaˬ cawˇ teh tehˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui te g'a ve leh le. A lo ngaˬ hui awˬ bon lawˬ caˍ jaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ bon taˇ lawˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ law k'o, bon lawˬ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve shaˉ g'awˬ ve hk'e le yoˬ. G'a lawˬ loˆ ve oˇ ve a. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'oˆ ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw le. Chi pa taw ngaˬ hui te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ k'o. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ g'a tuˬ chi ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo cha kuiˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi Aˍdanˍ Iˉvaˆ, awˬ puˍ awˬ pi lonˉ naˉ Aˍdanˍ Iˉvaˆ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ leh G'uiˬsha teˇ nyi le le mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ paˇ neˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha laˬ leh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ ve pa taw leh G'uiˬsha g'a hpaˆ daꞈ ve, G'uiˬsha g'a hpaˆ daꞈ ve pa taw leh co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ ve co ha awˬ hoꞈ ha maˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ ve pa taw leh, chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha maˇ g'a caˉ daꞈ laˇ law k'o, caˉ daꞈ maˇ g'a laˇ law k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve oˇ ve maˇ biˇ g'a. Chi pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ shiˍ law k'o, a shu yawˇ dawˇ tawˆ la ve, a shu yawˇ dawˇ mawˬ la ve, a shu yawˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui ve pa taw leh, hpaˍ shaˍ laiˉ maˬ tawˆ la ve chi kaꞈ chaw kaˬ lo laˬ ve. Awˬ lawn k'o, nyi ma hk'aw lo maˇ biˇ ve, hpu teˇ ha laˬ cawˬ ve, hpu teˇ hinˉ laˬ cawˬ ve, hpu teˇ meunˍ laˬ cawˬ ve, a lo, ngaˬ ve nyi ma awˬ biˇ awˬ lawn awˬ mehˍ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ te loˬ, awˬ zuhꞈ caˇ meuˇ caˇ leh ha lehˬ ha k'a te loˬ k'oˆ leh, chi hk'e te g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hpu teˇ meunˍ laˬ cawˬ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ ve maˇ biˇ sheˍ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh co ha hpawˇ lo maˇ biˇ a laˇ k'o hk'e leh, nyi ma awˬ hk'aw lo ca biˇ la maˇ g'a. Nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ la g'a tuˬ chi co ha hpawˇ lo G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a laˇ k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ la laˇ k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ chi oˇ kaˬ lo gaˬ la ve. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ nawˬ hui maˇ ve laꞈ shawnˍ, nawˬ hui maˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ le. Co ha hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ, loˍ sheˍ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ k'o tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ maˇ g'a tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ te leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ve te maˇ g'a. Chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ve te maˇ g'a. Nawˬ shu htaꞈ ca deˇ loˍ a ve pa taw leh, peu G'uiˬsha nyi ma cawˇ piˇ dawˇ leh, awˬ hpu taˇ chi ma taˇ ve bon yehˬ laiˉ pawˆ k'ai piˇ a leh G'uiˬsha nyi ma sha piˇ dawˇ ve maˇ hpehꞈ g'a. Nawˬ shu htaꞈ ca te yaꞈ a law k'o, shu htaꞈ ca te chaꞈ a law k'o, G'uiˬsha nyi ma sha tuˬ ve nawˬ te g'a hpehꞈ, nawˬ te hpehꞈ ve chi nawˬ k'ai leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve te law k'o, oˇ ve yoˬ G'uiˬsha nyi ma sha. Nawˬ venˇbaˆ te law k'o hk'e leh, nawˬ venˇbaˆ te ve maˇ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha nyi ma sha piˇ, hpu taˇ chi ma ca kaꞈ G'uiˬsha nyi ma sha piˇ, ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ a dawˇ leh, oˇ hk'e ca te a leh, nawˬ venˇbaˆ te a ve G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ dawˇ leh, oˇ hk'e ca dawˇ law k'o kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ kaꞈ nawˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ oˇ ve G'uiˬsha maˇ hpehˇ laˇ sheˍ k'o, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve nawˬ awˬ to hk'aw leh ngaˬ hui awˬ to hk'aw naˉ. G'uiˬsha ha lehˬ ve chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hkui tcuhˉ taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehꞈ la maˇ k'awꞈ te-oˬ teˇ pawˆ k'o, lehˬ nawˬ aꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'awꞈ te-oˬ k'oˆ sheˍ htaˇ hehꞈ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ nyi hk'aˇ suh maˇ g'a k'o. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ lo ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e g'a tuˬ ve chi, G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ k'o chaw yaˇ ca te maˇ g'a. Chaˇ sheˍ loˍ sheˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ tehꞈ dawˇ chehˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui shu aꞈ ponˬ piˇ ga piˇ shehˍ hpaˇ te gaˇ ve law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui shu aꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tcuh gaˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ lo htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ sheˍ htaˇ hehꞈ, co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha te laˇ ve mehˆ law k'o, te maˇ g'a ve lo mehˍ tehꞈ shiˍ leh G'uiˬsha haꞈ cuˇ leh G'uiˬsha g'aˇ va sheˍ htaˇ hehꞈ, maˇ heˆ k'o hk'aˬ leh nawˬ shu aꞈ ca ga piˇ maˇ g'a. Iˉ kaˆ k'a ve chaw chi ca loꞈ-e leh nawˬ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ lawˬ-e puiˉ-a law k'o, iˉ kaˆ k'a ve chaw nawˬ g'awˬ tawˆ piˇ maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ le. Ca k'oˆ law k'o hk'aˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve hk'e le yoˬ naˉ. Teˇ pawˆ pawˆ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ gaˇ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo hpu teˇ shehnˉ mehˆ kaꞈ hpu teˇ meunˍ ca shoˇ ve k'oˆ lo, ngaˬ hui ma awˬ chawˇ hpehꞈ pa taw leh yawˇ nyi ma luˬ jaˇ ve maˬ leh, oˇ hpawˇ teꞈ chiˉ mehˆ chi hk'e le hpu chi hk'e maˇ heˆ, k'awꞈ ca g'a sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ le nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ k'oˆ g'a ve k'oˆ law k'o nawˬ hpu maˇ sho awˬ lawn leh teˇ shehnˉ. Yaꞈ hk'aˇ hpu teˇ shehnˉ sho a paˍ chi nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve chi ca k'oˆ maˇ g'a ve k'o yawˇ luˬ a ve a, yawˇ teˇ shehnˉ sho ve a. Naˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ naˬ laˇ ve htuˇ a, dawˇ haˍ jaˇ htuˇ, ngaˬ naˬ ve chi lehˬ maˇ na-e taˍ hehˉ, dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ, nawˬ naˬ ve chi na-e tuˬ k'oˆ ve a. Nawˬ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ g'a k'o nawˬ maˇ naˬ ve a. Naˬ paˍ dawˇ haˍ ve k'o yawˇ naˬ ve a. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ kaꞈ naˬ jaw a leh, nawˬ maˇ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw nawˬ na-e laˇ ve, nawˬ maˇ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw nawˬ hk'aˬ hk'e te leh na-e laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ maˇ hpuˇ jaw a sheˍ law k'o hk'e leh nawˬ yawˇ htaꞈ taˇ dawˇ haˍ ca k'oˆ piˇ ve, ca te maˇ laˬ g'a dawˇ haˍ ve yawˇ naˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ hk'e le te naˬ ve oˇ ve htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ a leh hk'aˬ hk'e te leh nawˬ na-e laˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve laˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ a taˇ htaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'o. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ law. G'uiˬsha chi hk'e te laˇ g'a law, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te haꞈ shaˉ laˇ g'a law tehꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ jaw a ve awˬ ceuˬ oˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, chi chi teˇ hkui k'o ngaˬ awˬ to chehˇ sha, chi hkui ngaˬ awˬ to hpehꞈ sha k'oˆ piˇ a htaˇ, oˇ yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve le. Oˇ hk'e te laˇ k'o yawˇ kaꞈ pawehˇ k'aˇ laˬ ve k'o oˇ teˇ hkui laˬ ve, oˇ hk'e htaˇ laˬ ve. Chi hk'e maˇ heˆ law k'o, nawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw a sheˍ leh shu hpehꞈ ve taˇ dawˇ haˍ ca k'oˆ ve, shu dawˇ haˍ ve k'o, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ leh, nawˬ hpu teˇ shehnˉ piˇ g'a ve mehˆ ve a, yawˇ teˇ shehnˉ sho ve a. Nawˬ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ leh yawˇ naˬ ve, nawˬ na-e piˇ g'a ve mehˆ ve a, yawˇ naˬ ve a, dawˇ haˍ ve teˇ yoˬ hehˉ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ-e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ cha sheˍ ve, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha cuˇ cawˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va cawˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ g'a-oˬ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ law k'o hk'e leh, shu co hpawˇ ha hpawˇ loˍ ve chaw htaꞈ nawˬ ca ga piˇ maˇ g'a. Na maˇ g'a nawˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ. Nawˬ ca k'oˆ kaꞈ awˬ hk'oˆ ceh ca k'oˆ peuˬ ve hpehꞈ ve k'o, liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le k'oˆ law, laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ a k'o hk'e leh, mvuhˇmiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ zuhˇ laˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve pa taw leh k'oˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca k'oˆ peuˬ toˇ ve hk'e ca te chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ hawˍ hawˍ hk'e ca te chehˇ ve cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ hawˍ hawˍ te chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ k'o, nawˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a leh Yeˍsuˆ yaꞈ la piˇ dawˇ leh shu ha lehˬ ve bon hkawˇ ca hto maˍ keu chehˇ ve chi awˬ hk'aˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, na maˇ g'a sheˍ ve. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Mawˇ awˬ chaw moˍ lonˉ yawˇ geh laˬ ve, chaw mawˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui loˍ ve htaꞈ nawˬ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'e leh, nawˬ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ loˍ sheˍ ve chaw hpehꞈ leh, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha cuˇ tuˬ ve loˍ a sheˍ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aˬ leh, hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ. Co hpawˇ ha hpawˇ lo ngaˬ hui chaw yaˇ ca te g'a ve mehˆ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ htaꞈ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a cuˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a peu ve, nga nga k'oˆ law k'o Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yonˍ ve, chi hk'e le te sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la hpehꞈ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi maw maw ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te daꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ laˬ caˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ caˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw caˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh caˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ hpehꞈ awˬ dawˇ ve law k'o, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ htaˇ maˇ heˆ lawˬ. Co ha hpawˇ lo ngaˬ hui ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ chi, G'uiˬsha te laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ ve cehˬ maˇ heˆ law k'o te maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ca cuˇ la, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ ca va la, G'uiˬsha htaꞈ ca peu la, G'uiˬsha htaꞈ ca k'uˉ la, G'uiˬsha te laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ve ngaˬ huiˉ ma g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon te sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ngaˬ huiˉ ma ve mawˇ hpehꞈ la g'a ve lawˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ngaˬ huiˉ ma ve laꞈ shawˍ, ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ngaˬ huiˉ ma g'a peuˬ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma shu htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, shu kaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'e le g'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a laˇ maˇ g'a laˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ le. ธรรมดา ve saˍ laꞈ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ leh ธรรมดา ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ maˇ heˆ, a laꞈ taˍ meuˇ kaꞈ cawˬ ve. Laiˉ g'aˇ ngaˬ ka jawˬ leh Laˇ hoˍ yaˇ yoˬ. Shu chaw yaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ a gaˬ taˍ heˆ laˇ. Oˇ hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ ca k'oˆ maˇ g'a. Ngaˬ gaˬ maˇ gaˬ ngaˬ ca k'oˆ maˇ g'a. Oˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ leh chi hk'e te hk'awꞈ laˇ chehˇ ve cawˬ leh saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ gaˬ, laiˉ g'aˇ cawˬ ve, laiˉ g'aˇ ka jawˬ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hk'ehꞈ te-oˬ laˇ mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ chi taw taw te kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ maˇ gaˬ hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yonˍ g'a sheˍ ve chaw G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Nawˬ hui ngaˬ g'uiˬ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui ngaˬ hpaˍ maˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ guiˇ laˇ chehˇ ve naˉ awˬ lawn k'o ngaˬ pa ngaˬ kaꞈ ngaˬ cha ve pa taw leh a maˇ cha ve le. ใบขับขี่ cawˬ kanˉ maˇ g'aꞈ ve a le. Oˇ ใบขับขี่ cawˬ kanˉ maˇ g'aꞈ ve k'o, ca pa taw leh shu kanˉ shu mui a leh kanˉ g'aꞈ ve ca k'oˆ law k'o, chi hk'e te g'aꞈ ca k'oˆ k'o nawˬ taˇ k'oˆ sheˍ, nawˬ cawˬ kaꞈ maˇ g'aꞈ leh k'oˆ laˇ ve le, k'oˆ maˇ g'a ve k'o ngaˬ awˬ lawn ngaˬ kanˉ maˇ g'aꞈ law. Le kanˉ g'aꞈ ve awˬ lawn nawˬ taˇ k'oˆ shu k'oˆ ve a na sheˍ k'oˆ ve hk'e, nawˬ ใบขับขี่ cawˬ kaꞈ nawˬ maˇ g'aꞈ law k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw nawˬ hk'aˬ hk'e ca k'oˆ la kaꞈ nawˬ maˇ g'aꞈ jaw e pa taw leh nawˬ naꞈ naˆ maˇ cawˬ k'oˆ maˇ k'oˆ g'aꞈ k'oˆ ve. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Bon kanˉ te chehˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ maˇ gaˬ tuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ leh hk'e bon, chaw yaˇ chi ma ma ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ lawn k'awꞈ maˍ piˇ chehˇ ve chi a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, yawˇ kaꞈ maˇ yonˍ g'a sheˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ maˇ gaˬ tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ lo htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ cawˬ G'uiˬsha g'a cuˇ ve. Co hpawˇ ha hpawˇ lo loˍ a sheˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htehꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve oˇ ve htaꞈ maˇ na g'a leh maˇ haꞈ yuˬ g'a sheˍ ve chaw cawˬ. Shu htaꞈ ca k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh shu htaꞈ ca k'awꞈ ga piˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ teˇ geh mui leh maˍ piˇ chehˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ teˇ geh mui leh maˍ piˇ chehˇ ve yaꞈ nyi mvuhˇ nyi ngaˬ geh chi ma ma laˬ ve chaw mawˇ ve teˇ g'uiˬ, yawˇ hui ve pa haˉ, yawˇ hui ve naˬ kuiˬ, yawˇ hui ve loˍ kuiˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ cawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a la ve le. G'uiˬsha maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve venˇbaˆ pa taw leh, Aˍdanˍ Eˇvaˆ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha hpaˆ daꞈ ve venˇbaˆ pa taw leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve pa haˉ awˬ vuiˬ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, venˇbaˆ pa taw leh naˬ ve gawˬ ve gaˬ la ve, venˇbaˆ pa taw leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve gaˬ la ve, venˇbaˆ pa taw leh luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve, venˇbaˆ pa taw leh suh ve naˬ ve gaˬ la ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw venˇbaˆ pa taw leh laˬ ve. Chi pa taw leh co hpawˇ ha hpawˇ lo chaˇ sheˍ ve chi G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve chi ve htaꞈ maˇ na g'a leh chi ve htaꞈ g'uˇ suhˉ maˇ gu g'a sheˍ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ cawˬ nawˬ hk'aˬ hk'e ca te gu piˇ a gu piˇ loˍ maˇ g'a. หลักการ เหตุผล maˇ heˆ k'o kaꞈ, หลักปรัชญา le cuˇ yiˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ ca k'oˆ law k'o, ภาษา awˬ hk'aw ca k'oˆ law k'o, ศาสนาพุทธ chi awˬ hk'e leh nyi maˇ bon yaˇ kehˉ kaꞈ เหตุผล cawˬ jaˇ ve ศาสนาพุทธ chi. Oˇ ve hpa shiˉ k'oꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi le, hpa shiˉ k'oꞈ te chehˇ ve chi. Awˬ hk'aˇ ca k'oˆ leh awˬ lawn cawˬ ve ca k'oˆ law k'o, ศาสนาพุทธ chi awˬ hk'e leh nyi maˇ bon yaˇ kehˉ kaꞈ awˬ lawn cawˬ jaˇ ve. เหตุผล cawˬ jaˇ ve k'o, yonˍ lawꞈ lawꞈ ve puiˉ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ te lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ภาษา teˇ maˬ k'o, ศาสนาพุทธ chi ธรรมดา ve maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ k'oˆ chehˇ ve yawˇ maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ cawˇ caˇ leh te tuˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'oˆ ve pa taw leh chaw yaˇ ga maˇ g'a ve awˬ leh meuˇ k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ ve chaw hk'e leh k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, oˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ ca te ve k'oˆ ve chaw dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'e chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te laꞈ ka k'oˆ lo ca htaꞈ suh ve oˇ ve ca cawˇ leh nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ca gaˬ k'o ca hk'e ca hpehꞈ k'ai g'a k'oˆ ve, awˬ lawn maˇ cawˬ. เหตุผล maˇ lawꞈ k'o nawˬ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ te chehˇ ve oˇ ve awˬ lawn maˇ lawꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma na leh awˬ tehˬ awˬ naˉ na, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha te laˇ ve venˇbaˆ chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve mehˆ k'o maˇ g'a tehꞈ chi hk'e ve htaꞈ shiˍ leh chi hk'e ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a sheˍ ve ceh ceh law k'o, Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ chehˇ leh g'a hkanˍ chehˇ ve pa haˉ awˬ vuiˬ chi teˇ g'aˇ ponˬ g'a tuˬ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo mui a leh, yawˇ ve awˬ paˇ lo jiˆ loꞈ la leh, chaw chi ma ma yawˇ geh laˬ chehˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ hui kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ co hpawˇ ha hpawˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw g'a chehˇ sheˍ ve. Nawˬ hui kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ co hpawˇ ha hpawˇ lo htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw g'a hpehꞈ sheˍ ve. Nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ co hpawˇ ha hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw hpehꞈ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, chaw mawˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ ga piˇ g'a ve. G'uiˬsha cawˇ daꞈ laˇ k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aˇ cawˇ la ve. G'uiˬsha hawˍ daꞈ laˇ k'o, teˇ ceuˬ le le hawˍ daꞈ la g'a ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw piˇ gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve co hpawˇ ha hpawˇ lo cha kuiˬ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui k'ai paˇ shawˍ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ huiˉ ma ve co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ yuˬ g'a leh yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve chaw hpehꞈ-oˬ laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ peuˬ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Chi hk'e te g'a peuˬ law k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ na g'a la leh, awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ la g'a tuˬ. Chi ve ngaˬ hui maˇ na g'a sheˍ leh ngaˬ hui ca k'oˆ ve law k'o, shu kaꞈ na maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui k'oˆ ve chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw leh k'oˆ ve hk'e le ceh ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, co hpawˇ ha hpawˇ lo cha kuiˬ cawˬ sheˍ, co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha haꞈ loˍ sheˍ, co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ sheˍ, co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ maˇ ga laˇ maˇ htehꞈ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ca biˇ tuˬ lawꞈ tuˬ ca te maˇ g'a ve tehꞈ shiˍ leh jawˬ ve chaw awˬ pon hk'e leh, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yawˇ g'a tuˬ yoˬ k'o, co hpawˇ ha hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ dawˇ leh, co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha cuˇ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yawˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ awˬ maˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o kaꞈ, htaiˇ hkawˇ k'o awˬ pa awˬ pa lo maꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Shu k'awꞈ ha k'aˉ laˇ ve k'awꞈ ga laˇ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te-oˬ law tehꞈ shiˍ leh nyi ma luˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ te-oˬ law. Ngaˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ ve law. Ngaˬ chi G'uiˬsha hkawˇ peuˬ lonˉ ve law tehꞈ dawˇ leh nyi ma luˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve, chi hk'e le ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Co hpawˇ ha hpawˇ lo chi hk'e te jawˬ leh, co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma chi hk'e te luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ sha la piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw peh jaˇ. Awˬ lawn k'o, co hpawˇ ha hpawˇ lo maˇ heˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha te maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca ve te yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ hui g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui hto piˇ tuˬ, ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha maˇ te laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a ve law tehꞈ cha kuiˬ cawˬ ve chaw, jawˬ ve chaw leh, co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ peuˬ law, G'uiˬsha nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te peuˬ law tehꞈ jawˬ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, yawˇ ve laꞈ shawnˍ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ngaˬ huiˉ ma ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ-oˬ laˇ. Leh ngaˬ huiˉ ma co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ te cha chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ dawˇ nawˇ gaˇ nawˇ leh jawˬ leh nyi ma luˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ-oˬ laˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw, daꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a mawˬ ve yoˬ, g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ poˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve yaˇ paˍ nawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve, nawˬ ga laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ la kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ, vuiˇ chaweh nawˬ yuˬ ponˬ laˇ, nawˬ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon nawˬ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ, naˬ ve gawˬ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ chaweh nawˬ yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chehˇ sha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ k'awꞈ keu laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh nawˬ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh k'awꞈ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.